ili mwa Mungu ili mulunga Kalabo Sinanga Lusaka Chilanga Rufunsa Mani Chongwe nilibaka zengu zezi mabapa lusali bali shangwe mulubuwa hape ni faalike pelona la Facebook lona la Bulozi TV amochalo mainfa YouTube channel ya luna niona ki Bulozi TV amochalo nifa TikTok kafela shangwe marufumana Bulozi TV ye kitu kiso ya kuta ya famoya shangwe ilifa Bulozi TV mwamsiyelo wakachenu tukisoye mtelanga labo 5 kanako ya 45 hours live famaze mwangala Amina mishangwe lukabero mifire kolo ya kufitsa maikuto Amina fa lingambolo ze lukabero ikambotire kuzona kachenu mi mufitisi ni mwonga wangi watu kisoye kina Nathana kufuna wa mjira mi studios aniyo ninosi koloninzi ni bashemi abawo bintu banga nibona kamita kimsi alishangwe wo maboma kakanda shangwe luitumezi kimusihali sichaba komo rubonera kafera ni mukoro ni komo rutwera kafera lwa milome isa mulena miburuke hande baitumira kulikira utoko pana hape kibitumira shangwe wo ndatiro tango kimusihali shangwe mwaka ba chwani kwa manduko bati ruiketire aho shangwe ni raitumira kwa sichaba baba rupulanga kulungole amangolo ni baba sahu pula kungora kafera raitumira kubona ni shangwe kibitumelo shangwe bako na manduna benezi nibona fadukiso ya kuta ya famoya mi mulubuha andenende live tukiso yaeza halambulele babangu shangwe kuli kuta ya famoya keikala mi amusutira buka ufini mazi mwangala Amina pamwe ndi mwinzi mwanzira mwa kona kulubuha andenende fa Facebook kana kwa chwale mwa kona kwa falikepe la Bulozi TV kipeto mukabe mulubuhira andende shangwe mi musiri bali kuli tukiso ye kifofo muolelanga kwa teni mangolo Amina litaba zo mukopa nzona matata afikamba afi mukopa niona mulukuluhire kulungolela kwa shangwe kwa kuta famoya mi bashembalona bakabe ba mitusize mi nombolo fumuka fitsama ikutu Amina ki 0773 738114 0773738114 mi kakusa sinyanako luka kenafera mwa lingoro la pili mi li bulela sina chwana mutozi chwani kina lutango sibeso kwa senanga ni nyezi musali hasamulaho wakuzama niye nafali kwelize 6 nisazi bikuli wanu wa buchwala mane kutofita fakunyalana namuna nabeleka anika ya kwa msebezi kukutama nziwani ni mfumana kuli ukozi buchwala chwale nitaiza chwani na fa hape muna aninwi buchwala wakwetu daily wanwa mwoni kutela kuzoka msebezi nito mfumana ukozwi ni kupatuso shangwe ni mweze chwani musalio shangwe uonda telotama ni shangwe kiyo mkwale bizo Amina lutangu sileso shangwe ato bati raitumera palingo Amina bo lutangu sileso lifitire hande mi bomu oli batoro vale arona hande luli utire hande mu biraya kuli muzamaire nibona bo mulamu bao likweli esikisi asamula okona muto banyala chali mali kwa lize esikisi mo hakuna semule muhire kono chase mubangire sebaizi kwalapa kona mutole mwakuli kandi bano buchwala aili mina mwabereka bona agabereki tabaye aina butata batu babo mulamu amusika bafumana mamushitu kono mubafumani kwa bashemi amukute kwa bashemi muise pilairo ya Amina kwa bashemi bayotu safata bafo chale mweka yovera kafera aiba yoba hande niona kwanu kwa Bulozi TV rwaitumera aiba inakuyoba hande peto kikuzwela pili kuya kwa kuta ya mulao kona boika yoferera kono takazo yechwalo luna ba Bulozi TV aiyo takazo yelitengi kulibona bashemi lwasepa bagayo ifeza hande ndende akuna kutata kuliteni nitomesi
Luitumezi shangwe woma kakanda mazibwana shangwe lwaitumira kwali ngolola wolutango sibeso mane muli kuti nikupa kuli kuti abulosi inituse musali mumubatire amusikabona mikwa itiyobonala kwando ngeka mwana babulera wandataye lutango pa kamanit mikwase itokala te mwakala kusherana tabapera kekuli kikuya kwa bashemi bona bakazi basakweza haba njipalile kwa bashemi kubaipalelwa kona zitome zili kuta mula okone elukulula linyalo haba njikuila mbalanda yo musali yo kwa kuli zaziniza zinganwa neba ya meza lichwazi balisi kulikimani zazinizazi akukona hali amuna kukona chale musali yo wanacholoka bukusani akute kwa bashemi bayo muyambola nipo na bashemi kutoa 4 hakupala muye kwa kuta kono aizi hande musali yo aizi hande abanji waluteleza alubuze ne bakulubuza paka chenu aizi hande yo akimusali yakondile ya live musali kafya ukani yakulatea milao ya muna hae likwalize 6 ne basilimu amsika kwanisa kipeto napo ke kutahana mipilivi itwalo yomu waswabisa musali yo ne abashemi tabaya bakayuto bakayikutoa obumaso nibundiyala luitumezi shangwe luitumeza olushangwe alali kilingolo lelizwa kubo lutangu sibeso ili kuzola kwani kwa senanga shangwe mi lwazo la pili lingolo la ubeli kipuza makutela ka ofi anasepa nemukile mwa alaba alingino kuna lingolo la mfutao kona sepa mwendiba ne bwana batakule bautwisise hande puzo yabona ikuli kana kiswaniro musali wa kunyala kuhanisa muna kutusaba habwena bakiboli konge nyundu changwe kioma na baikalayo onda terutango ni shangwe bati lwaitumira shangwe 10 abangolezi ngololero kwanu kwa Bulozi TV malingolola mina mwabuza muli kana kitukero musali wa kunyala kuhanisa muna kutusa bana bahabwena kiyo napuzo kuta ya Bulozi TV niyo nape yafetu haili kana kihande muna kuhanisa musali kutusa bana bahabwena pero joye ke kufumania kalabo kuli muko chwalo akiwa munde ibe bamusali ibe bamuna kaufera bona kibatu baba to kwali tuso hakunani baswanira kutusiwa tabayeo baline kulamina wandate mutongoki habaka utwatabayeo abana kutabera mi bomusali muhulu abana kubatabera hande kulikanti arusa tusiwi kibona basali bani kanti 040 na kisikamanyi kikahomu twakuta ya Bulozi TV niona yafetura tabakulia kana kihande muna kuhanisa musali kutusaba na bahabwena esa kintu yeswana akintu ende imaso chale bomusali muhulu haiba ba utwataba folo yambolera fa bale muhekuli kuhanisa muna kutusaba na bahabwena akutokwa hali mane kintu yeswana ni bona hape kumihanisa kutusa bahabomina akutokwa hali kona kuli kikuhoha upilo butata mala palamina tabaye chwalo aitokwa hali haili kutaye ya Bulozi TV imieleza kuli mina bomusali muhulu amukute mamulaho mane aiba kwako nahala
musute kubomunamina mwinya zitabayo mwinya zikubona kuli bale muhe kuli ke muzwa mataba yechwana ye kakuli haiba musasutere kubona bona bakanga kuli onataba ona yale basaisweli mibakami utwanga mukabahanisanga kuli musike mwatusa umusali muhuru babato kwatusoka pa musike mwatusa kezera mina yato kwatusoka pa munyana mina bakautwa mihaba ka utatabe yechwalo yeo kuta ye ibaeleza kuli basuterere kwa mabasi tabaye iyo ambolwa cyari mukayo yutwa mwekayo vera ko kubao bemo bahanisa kuli basike babatusa ikayo tuka ni akitabaye ne maso cyari ko aiba ikayo para ko peto ikayo zwela pili kuyo ya kwamula ni kwamula olusepa kuli kukayo ba ona chwalo kakuli akune akana kuhanisa yemo mukuli usiko atusaba na bahabuwe abapalezwe bati kyo kutoko chwale kona maikuto akutaye ya Bulozi TV Litumeza olushangwe mi woma kakanda mina mulingi shangwe fali ngolo apapozo ya Bolikonge nyundu kana kiswaniro musali wa kunyala kuhanisa muna kutusaba hawena Litumeza huru tabayo ifosa halile kubona sibeli sabona kafera akune yaswanira kuhanisa kutusa lubasi lwa hai konji hai banjikuli Bolikonge bomunamina bakundulukanga kwisanga masherenko bana bahabo bona basami buleleli kono bamina nibona nge basatusiwi kono chole kambe kuli habatusiwi kambe kimina babira ezi kono bomunamina kibona babira era kana kiswanero kuli musali wa kunyala wako na kuhanisa kuli nitusange bana baheso batu bamuli mu basali musimwa ipangera ngamilao amulatele milao yabachemba mina kwa bazwerera ko haba ndi munga milao ape mina sombe abateni milao ya mina isiri petolika zasinye yena munayo ubata kutusaba shemba hai yena munayo mina muri batiri Chala haba njasa tusiba shemba hai bakatusiba kibomani batusefera kwa side ya mina Bolikonge kuli baba yo hola ka chelengi bomunamina abatomi fama ka chelengi mina mutusefera bahabo mina kwalenya akona hali ndizaza muyanga sinawenga bamilaelelanga kuli wena musali wena mwana aluna musali aho sali yo mwalizola luna so inzi mwalizola ba side ya bomuna hao ni muna ni yena asali yo mwalizola bashemba ba mpepire sainzi mwalizoho labona ona ba kwa nyalezi chale kafera mina akune aswane yakuhanisa yemu batu bamulimu basali musumwa chinja milao kaiza zale yani mungana sinawenga na baminisi bakasemene bamilaelera kandi zale lisiyezifera pamuseme chale kukala kache kule mukwawo muyumbe nge mwababulezi wondatero utangu muyumbe watisalira tawo ketulo mwala pa haki yende mabasi kikafani kafa mwakopanya kipeto chale mwapangalapa kupita kulibati kutusu wangefera boma haili bo makwenyana kanya anilati yota bayo ayo kuta Bulozi TV ye ya hanalita chwalo zeo niko mukafunduka kuya kwa kuta ifika pa ifi mwana amo bakeo minyaza Bolikonge kuli amwezi hande litumezi mwaka litumezi shangwe kibitumelo musoli kubuha tukiso ya kuta ya famoya ilifa Bulozi TV fampuito ya 120 ilifa Topstar decoder shangwe yona channel 120 ili mwamungu mwalimulunga Kalabo Sinanga Lusaka Chongwe Chilanga Rufunsa nili bakazengu zezi mabapa hamocha on Facebook fona fali kepe la Bulozi TV mi nomboro fumukona kuinga kabelo shangwe fatukisoye ki 0773738114 0773738114 nomboro yeswana mwakona ku ngola kangusa kapamane kuliza shangwe kafera kulukire
Aluzo la pili lingolola bulalo ali valasi na chwana kina muvita kwa malengwa kudani musali yeni filemba na nwele muliani chwale bahabo musali abamuboza kuli king sesitisa chwana yena sala bakuli bomunaka kakuli bahanire mulwalo kona hani batako iplaya kabuma ilingola bona aliska kona fori ferela kono abasikabu za puzo kona nchomba ngorezi chala zimu kona kulitali mera shangwe neba fire musalimba chale musaliyo utrono muliani chale bashemba haba mboza kuli king se wa zondo la muliana kuiplaya yeno bala bakola yani fire mulwalo munaka kena etsa chona kuli uhanyire mulwalo shangwe kumaka kanda kwazo ruyaza basali litumezaho shangwe munolubuzanga ni kulubuza luteni kilunaba mulubuzange ona fane bana na kwechwa na mwalubuza kuli nani sika utusisa naye lile phone eni lutwe Luinzi famoya live isini kuli mwendi kikwatuko mwalubuza lwaitumela ngate mtongoke kwa malengo kapolo aitumela nilwa mikupa niluna kuli amungolanga mangolo amina mupitanga bakutolokanga hande kuineni batachwana chona mwaluyumba mane mukasona mwali batiri ene abasika atula hande tabayaka kandi kimina musazi bikunolupaza mangolo amina kuli abe kuli mutyo saba takisikamani sakupa kuli lumutuse kisikamani chole tabaki kuli ninyalo musaliyo mina mubulera kuli kimusale nenza mangania nene mufilemba kyo kumbuluka kela no muliane chole na neze jwan haluzibiku muto kwa chwani fa niluna ke mulube amakaba akakasina mwalo haluzima mutokwela eni musali niye na obulera kuli nani sule mbaye ni saisuli mbaye bomunaka nabaihanire aluzibi kulina munyalani jino musikanyalana kono kulikana kali ngolola mubiraeli itausa kuli na mwinzi mwa bunyazi kama yutwezi kuta abolozi TV kibunyazi neni zama yanga koko no muyanga aluzibi kata mulikonde mama chetani kati minzi kuli akili nyalo musali ena otoli ni hane nsaihani ni pula en sabati kuipula kakuli muna yona kakuli bomuna kabahanilemba chekute abolozi no pasifi fateni fo buniti bwata bafo kibufi musiki mwa lupumanga amulupuma mwa ivete kaisali mina kakuli mina muto kwa tuso onazo lusole kubulera fane bakuli mufunduke muye kwali kutakwaza mukuyofumana tabayo mwizibe kera amungora lingoro mwafeleleza kulikana katabayeza halile kumusaliyo kute ya bolozi ifumana kuli no mulili nyazi musali hausikaeza hande umubulai mimane kambe kiliwe namuna no shapukire kambe wizo mubia kwa mapokora kambe mutamireyo kapamba isinye hilefa aluzibiru nabakute ya bolozi kona kuli haba njikuli isinye hile ubulaile mutu abulaile mutu lukani ya kutamiwa chwale mina basali babainira kweza kulimila omusoyi mwaitulatula ntoyo izize musizana akiende yakusinyamba yo kapaisinyire kapaisika sinya aluzibi kakuli kuti muna wai hana likutali tenesi kusamunano la kumwisa kwa kutaksikamani kono ubula sibupewa samunga bupewa seswana ngewe mulao haoteleza taba ewe bako na kuibatisa na taba na imani nikukunopa nikukutama kakuli usuruzima ali amutu chole kuta ya bulozi yewe mwekonela kumituseza mina bomu na muhuru mumubulele ya kulifaa nizibisa kweza nabaka chako nalea mumwisa kwa mapokora tabamane yo fitani kwa kuta waka mutama inayo
Chalo kwa ni kusinyana ko palitaba zaiza kulizona hali utwalisi hande mubule yange litaba kabutungi litumesi Changwe wonde terutango Changwe na mulingi taba moni utwela ya umuvita na horsha ni utwakuli babo muvita babulera kuli nina musali ene zamani ena chwale mtu yo usinyize mulalo abasika kula ku mulalo akabati kono baize mba iye unule muliani notina bata kubona ko bata kwipulaya na bata kwipulaya bakensa kulie na obulera kuli bahanire mumbayo nishangwe kona kuli bomubita bautwala kutatafalisa tabaye kakuli bomubita ni baswana kuikenisa ande tabaye kuli musali yo ene zamani ena yeni fire mulwalo unwire muliani chwale hanu ile muliani mbaya ale sinyehile kona chwale mo abishika utwala chwalo ape aiyo mo kuli isinyehile aiyo kuli isinyehile unwire muliani wakuli aipolae wakuli aipolae kikaho ni bulera kuitavaye yutwahala kuli aisikake na hande bomubita abasikata tula hande tabayabona kuli lwiyutwe hande ndende kuli babatangi kuli babatangi kono ne kuli jwalo lwafita fita kate nishangu kambe siku hana kwa bomubita kabe musali yale asikaza tabaye jwalo je abahanire kona ayizize jwalo chwale hape kuli kutwa hali kubona kwani ne kulabona bombita kwinibona babilaela akutwa hali kuli babilaela fataba fase babata kwa Bulozi TV ikikuli lona lukwalule zira yabona mubasana kwezeja tabafi akabukuswani inge mubulezi wo makakanda mina bomubita amuye kwa polisi moyo fitisa pilayo ya mina yeo kole ko mugwe ufuma na kalabo ye swanela kwale ali kuta ya Bulozi TV kona moyi mituseza chwalo kaku ineli kuyambola mwahaye bamwahaye abanandi kalabo baba nandi kalabo hande ndi ba polisi kibona baba nandi kalabo kole ko mugwe ufuma na sikukasesi rukire aiba kimina abatisize kuli mutu yale aize chwalo bati mukayo utona ko aiba musali yo wezi zefera kabo mugo mufera ipeto ape kukayo utwahala twale hayi luna kwa huru yemero nafo kulimuye kwa polisi ritumezi Changwe nasepa bombita abakonale kutwa alikerezo mi Changwe nimina mwako nafutsa alikerezo za mina fama ngoro sori kwa mbolwa Changwe kakuliza fa 0773738114 0773738114 kapa mane mwako kusiyama ikutwa mina fa likepe la Facebook fa Bulozi TV Changwe kakungola kwa ma comment section mwali Changwe mangora ma opinions za mina kuma views za mina pa ikutwa mina pa likerezo za mina Changwe kapa munani puzo mbatakubuza kwa mana litabaza mfita kuzona kona na kona Changwe mwakona kweza chwalo kakuliza fa 0773738114 aluzo lapili Changwe mwatukiso ya luna lingolole limu libalasi na chwana kimsi ya Changwe bashemi bakafa Bulozi TV ni muna walilimo ze 30 mi ninyezi msali walilimo ze 28 luna ni bana babeli mushimani ni musizani misa luna ni 6 years mwali nyalo la luna tata bonifumana kumusalaka kikoli kuzwa folukenselize made musebezi hani sokeli buhove kapa kuntapsa zalibyana kubulera kwa 10 wanyema kuti chwale made kiwangi falapa chwale puzo yaka kikoli falapa hakuna ni made kana musali hakoni kusokela muna hae
kapa kumutapisa libyana nikupatuso shangwe kina mubyana mwamungonamo shangwe babo mubyana bakupatuso banyeze musali bakensize meji farapa kuzoaze bakensize hera meji omusaba babasali bayishefuzi fera masipura abasaso arusokwani abasatapisa libyana shale babirayira bo mubyana bawo Sebezi kifoni. Njale misebezi kafela aha kachoni nokupate ngwisokera kwati ngapotapisa tubyana tovali made jwale yo ezasi kama na size misebezi yo shangwe ati tabaye ahoro basikanya alakale ne baizi hande ahoro mane babiye ni bana bakai bababe abage wamuchani wamusizani chwale asamula ali moze 6 ase bakwansize 6 years bangame dibabe amalapa je kutaga tutangu twakuli bakubona abasaswa lasika kipete kibwishe fulafera chale babuza bombyana kulia korofa kanti kukenisa medi mwandu malapa peto musali ako ni kusoka ako ni kutapisa libyana tabafera kekuli bakubona basitatalire ahoro zeo za kukenya medi malapa aliswani kuwa pale kuswala musebezi bati baswani kuswala musebezi mane ni kusoka baswani kusoka ni kutapisa baswanera iyo wafiera niena watapisa mikeke wa kimisebezi yemingatangata falapa kimisebezi yemingatangata yeba kona kuswala nibona bakubona kono chwale kose baile chwale fo seri kusiri babwitulera fera chwale fa batausa kuli medio mumuzwise kulibona chwe bakale kusebeza litabaze chwana ze akizende hakuna ni bana bawo bona bawani babona amusute kubona mwikambote mfata bafa basike baitulera fera baswale za mala paka fera kono jwale yayo babahana peto konji kubaisa kwa bana bawo makayo baeleza ayo bakayo pala peto zira ekwarui bayo zera piliko kwalikuta mukwa baeza bo musalimu holo bakumina akimukwa munde bakami sitatalisa ni mina amusama meli musike mwangana kweterere musute kwa mabashi tabaye ikafera ye nitumezi shangwe goma kakana Lwaitumira mwaka ahoro ni sinasolo bulezi kale kuli bana basizana musike mwaitomera milao yesa utwalisi tabali teni kikuli kachekule mani abantu mwateleza ngane hama radio baso ibaibolera kachekule musali wa munerera kuli kuti yena kene yaswani yako ezali kakaofera kemu mufamu unamina yo mwizibe libyana likamani hakuna so swala au musali yachwani muuna wako na kuyemburuka ni kuya kuyenena yo medi kunyala kusiya wena mungala pa kuwena ali wafunduka ozomala pa mo habanja muzibi medi ni hali teni niwe naona nikonjanga njanga habanje usokire musihali wena usoka manzi bwana muuna komboka wao tabobebwa habo sokile wai kutomukita mani muuna kulibati msalaka wazi bakusoka kuvita medi yale yani sokera nga munya ona zaso likweza medi yoka fela zona kumuna lifosa halili chele mani mutu ukona kunyema nikubulera kuli medi kiwani hawezi hande wena msizani ukutekele mani muuna hao kambe anali kuti kambe ka yembulukile kwena musaliyo ape kamuso walwana mutali anga musizana yali isali wena mutu ali mumuyaswana kwene yatisa utata mwana pamo
haona ningana kukalaka cheno na manzibu anafa rufeza kwa mbola fa ukale kwa misebezi ya musali ya nyezwi isi ni kusepa medi wa mufanisa kumuna hao wena ukasiala mwakona ngolila medi kimutusife yaso na yakutusa isi ni kulilika kaufela neba kwa mumbeta kaufela yofiyela basali haya ufiyela kwa mumbeta ni mung'andu niye na kiyokela apunya utofumana kiyosuli wapitoka zona za kufiyela bantomani wamutwala bamkokoto kamuso wabilaela aniboni manina aniboni hande minazo mweza likamani kamani kiwene alitisa musiyoko wa minomba babeli ni muna hao libyana za muna hako ene asana yako litapisa haya banjiki kutapisa libyana tapisa libyana za hao ni za banana isi ni kulilika kavela yo kanjimbwa za muna hao no basali amuchinche mina basali simoya so muna nini sona simaswaho chalo wena muna kulikana kama waboleze mtatelu tangu hai banji kuli musali yo achinchi mubizoze babo hai banji hana kutwisa hande kuli uyoleka Simon kuli yeye nani yakwa kutaka nti bakuta bakayo bulela nalita bazoro bulela no nafa kuli wena musaitu awezi hande aho sikayela manyalo lwa mikahanya yo ayo ipilela lubone mutu haya kwa manyalo kikuyo sebeza msebezi kaufela ni kuswala mabasi amuna muna yale wae kutokulukuluha isi ni kuli nani mwezezi msebezi konji kufela kuina pa phone akwaza na kunyaleaze yo mana utwangi muna tine wabuhobe bwa ntomani bwa yo made haba njikuna abule abo hata neba katcheno na faru fonere konja abule kwini boye wa medani butumnati tako ilu inzi live fa marubona marutwa amalulizaze haba njimwalata luitumezi mungaka luitumezi shangwe nasepa shangwe bakonele kutwalikelezo bo mubyana shangwe mi musoli ku watu kiso ya kuta ya famoya shangwe ili famazo mwangala abulozi afa Topstar channel 120 hama uchalamaini fa Facebook mi mwakona kuliza fanombolo ya 077 373 8114 0773738114 kila nombolo shangwe yalo kile famuko na kufitsa lipuzo za mina haiba muna lipuzo kapa maikuto mwenomba tafutsa likelezo ni mina fa mangolo avalilwe shangwe luone kuli kunani baba ngozi kangusaka onafa shangwe mi kabalasi na chwana mutozi kina na makao ni nani mulamu yasinali kute kuni lwahanga konoli kakaofera kina yalibona zazilelimu seni muisa kwa polisi sebayo mweleza mikuzwa 4 hani bulelisi kaofera bona family mabani bata hape kuli mwana wabona uya kwa sikolo nisiale ni mwana wabona nani ambola ngini bona nize chwani muchaha yena wezanga tupisweki womahe muchaha kiba bateni neza chwani binje mutule utwalire limoleo one trotanga mutatule fate nisika iswalani koti babilaira koli bana ni mulamu yasinali kute muchaha kuona la chwaro kimuchaen baki bona makao kwa balwahanga mi ni bamwise kutukwa kwa polisi mapokolasi bayo mweleza kuzola zileo amboli ni bona bomulamba maini lubasi lwaye kafera alwamboli ni bona bomuna makao bao chole mabani kuti batile kuli mwana abona kutuya kwa sikolo chole kuti batakula atosiala kuti ni siale ni mwana abona yena mulamu abo nani ambola ngini bona chwe nize chwani
asita bayo utwahala kulikuwa polisi ke bayo ivitisa basa nako kutabate kuona kuli yabatisize kwa lapa kwa kimwana ayo muchayo iye na mula mabo ni mwana mula mwawo kene atile kwa to siala kuona kuti uya kwa skolo cholo kona kuli muona falling akona za bulezi muno bona bache babuza ha kuchoye batu bana mbolini bona bantisa mwana nayo ape kwinsia yenye na kalapa yaba sa utwani ni na bona baba batisize mwana mulamu abona ni habahabo munyana mucha munyana abo munabona munyana abo munabona kene yatisize mwana yaba sa utwani ni yena mwana yo yo yonda taheka kamwana kawa kena mulamu abona yo changwe mbatusa chwane nahonza utusande muna yanyezena na makao yo niye nakafya hoteli mwamwa yao akutoya musali chwali abasikabula yako injini bo muna bona befakole isu family ke mutoya ke batoya bona makao bawo chwa ziko ni kwa family kafa ni babana bateni kwa teni kapa chwana ba is included na skatoroka nde bona makao sha kita bayo sana kuinera yo nekenge taba yabona yotwala kulikere yofita kwa polisi ne baisize ne bamwisize mulamu wabona kwa polisi kumweleza kakulwaha twala samula kumweleza kwa polisi peto saba nsikukuna saba mbolisa ni family kafa se batoya batu abaswana baho kibona abatisize ape mwana kamwana nakao katosiala falapa kakulinda takona uya kwa skolo taba abayambole ni bakubona bakubona bayambole bautomo bakakulera bakubona chale hayo bakapalelwana ni bakubona ipo to haisute iona pale pili kwa polisi yale yamutisize yale bafapanika nini kono ape utisamwa na hai akukota abutata bobo muvu nili akukota habutata bakuli mwana nakera aeza challenge kikuchamuliro nje kuhoropa ape babe mutsali yo mwatu balira tape iye nani bona kuli iye kwa polisi naho shangu nikakuli welelizwe mutu yo aelelizwe asani kutizama na hai hapi naholo kubona basa utwani ni bona ubateshi kama uleke kwala baba lubona kimsi alishangwe mufa moya shangu amukwale amuse volume fa TV amina shangu kimsi ali batoso mwato hala sha shalwa miuto shangu kiwamani kinaenda temangala wanda temangala muliza kai wala mungu mo litumezi wanda temangala nibata kufutsa bitumiro kwa batu liboni bona fo litumeza aho cha mwaka sala msikazi wako ndatemangala yabo ya kimanyi alubazi bi mwaka kimanyi yabo ya nisha kono na itumira kuli mweza ande waitumira ni uno mmusebezi ndomiziva kwenye mwatulanga ande nibasali baho nibana babonanga zikapandile kwa kutazuru yale kapandilika kwayo ona mwana mwatulanga ande mwakutagani maini pamwe atulande nikufita aluchinchi vitumeza aho nisha tumelanda aho kwa maita bazetu yakweza mi maikutwa kakia kuli watu walukela kuchinja mwami kwa kachelu na kwese lizo kuiona watu wabasa watakula kuzama kanita ya loza wachemba bona lelu sinyanga na kukuina kuzona kuulela kutu kulikoko yao kayo inachuana wewe inachuana lubona kwa kambo tangaza hilo nisiyala pamuseme nisiyala kwa ngambo ya liwa ahoro kamu kwa choro kona mbona kwa batu wakati abayo mwanto kakulibona sisi lao tusisa huru ni kuliko na zamiti kikubona alikazezo yakweza kwa Nigeria pafoni kiniti kwa televisheni labona
Waproki ni mwazinya la Mozambia kwa mzoni abinya. Wa Nigeria, vaezali tuto, zifu mana kuliba kumani samari. Mandu mbona kwa Nigeria ni chwetu. Akimandu wabona. Kimaba palelo. Ahoro. Ina mbone kuimandu wabona ya kabile kamukaberosa bisa. Nisha. Kuna ni kama mnunuve anatoko na buluhani yezo ni mangimandu mbona nga Nigeria. Bati. Chwe kachoni wanarwaru na banga kuzewa watu hapa Nigeria. Ni mwali bonaya kama kiyo mufare. Bali na dikola siku zangu bati. Chwe. Bali tawaze mambo zika fara ni vile hata zilao ni kutula tao. Lwaitumela alutwa cholo. Wale muhekuli. Ai malapa. Muna usanya kutusa kwa tata. Ngoma. Mali kitara kutoka huko mushemi kaka kwa mwana omshimani. Afa tuso. Ona mwai tulaga kubunda taye msali. Ni kubunda taye mwana ni bona baka kufiwa chwao. Waka kulinda mu kulelisa na kizela swana yako kufanya penya na bwana kingisho. Chele msaba na baka kizela kwa nalio. Baidi vama nyalana jeni. Itumela au mwaita baze mweza. Wati lwaitumela au nilo na shaa. Luka nikotea kwa mandu wamizia kumili. Lunalo mizivi, bonda te mwangala baina kai. Baina kwa tungi. Kwa tungi? Oho. Kwa kunilizero nafa. Hawa nana miziva. Maniziva. Ni Ndapeuta nguni. Mwana mshembele ni nane uliva tuwamo. ulikuwa sikolo. Lukienizi kwa amo paka mbele. Lwaitumeza olushangwe. Ulu tuyate kwa namu chiyene mkena nienda. Kuhika chinu mana uzurati likufahamila wena. Kuzwa mwana provincial manyani. Nili provincial manyani. Ndapeuta. Provincial Local Courts Officer. Local Courts Officer. Kulofela kakuta ya vambo mafari. How? Kuliambe huwa usika zeleka. Kile. Lichunezi nikachenu usaveleka. Lukandeleze shangwe wandate mwangala. Vaye. Shangwe. Aye. Okay, bariki wandate mwangala shangwe. Nimi nama kona kufitsa maikutu wa mina shangwe fa 0773 738114 0773 738114 ilikuli shangwe luto kuli mina muli ngifalitaba shangwe ze ambozi mwindi nemusuna kufama ikutu mina fa lingolola bo na makao uma kakanda Mane keli kumwa ni keli kumwa mato baeze chwani bana ni mulamu yo abakuteki chwale ne baikise ngwali polisi chwala pifa babatserezeka mwana kuli kasiale fala palabona kabuko sana aluzi kunji bato baiketiri mwaba bezi choni bashemi babona lutule kuli ni makwenyani bana makao batini nje kapakima heka mwana kao kiene aliteni abasika toloka ndi bakuli kyomano lwa baliteni kono wefa kuli lubasi lwabo munabona bona kiruba luba fetu hezi bona makao ngeza kuli mwendi lizoreswa kuisa mulamu wabona kwa polisi bageza kuna mabanga toka likute na sinali kute kubona bona makao sibamuisa kwa polisi mapokolase boyo mueleza che kuzoana 4 kipetu na saba bulelisi alapa ni lubasi kaofera chwale fatu babatisereze mwana kuti basiale atosiala kwa lapa labona kona babuza ku chwele omwana yabantisereze nani ambole ni bona nize chwale mabona kuita baitisi zako kakulipiri basikai sa muntu yo kwa polisi kambe ne bakopani kwamba chwale ke bamuisa fa chwale itatafalire baelezwa chwai mubaelezwa ambaeleze shangwe umaka kanda lubasi lo lwa linyalola na makao akilubasi londe kakulibona bapalizi kubona bufosi bwanaeza mwana yo yanaluha kamulamu oyena kokaufira kuti kakuliki musali wa kunyala abilaela
kufosa alile mina luva sutuna ya musikaye za hande kachekule mwe mutise za mwana kulika kuli unyezi kumwana habolu na ulukanela kuyosebeza musebeza onewa akuli aoteona kanana na kao mutu yo musabuleli ni yena kona ane nikala kuli anizibi kuli nji mwiketile na mulukanela pili kubona sishingwa sesi nzimwa hala na makao ni muchahayo zozi zoti salifa pano za kuli mwapala ya kwambola niye na kachenule kwa polisi kamuso na makao akamuhela kanana kao ke kawera mwamusima kanana kao kele kachamuliro hapefa kona mukali na makao kiene yakachisizi mwamuisa kwa polisi njimweza chwani kona kuta ya Bulozi TV haibulera kuli hamusikaye za hande kumuise za mwanayo mumuise kusili tavayo na makao ni muna hae baini papasi baikambote kuli bona zaye za halile ulivoni kachenu leso linzi chwana chale papa ntise za mwana wena muna kaneze chwani muna wakala bapateni bataba 4 haba njaba nakulumirelana kona chale bakaya kwa shemi kafani kafa kuli mwanana kiyo uya kwa skolo mwanana yo akuni yako na kuinani yena charufa boma bona makao kuli baine ni mwanana yo bona boma bona makao bahana bashemi ona bao bakafuma nakalabo kikuli mufapanile kale akune yako na kweza sesinde mwahala batu bafapani na ukafera kilindwa chale niko nakana kamu kakazie zafera kulikatoi na mwalapa mo sesinde fera kikuli mwini papasi mwamboli sani tavayeo mwefereza maneni kwa polisi kufita kuli munge fera kutokae kakuli isi mwenyezi kumwana aboluna amuti nikwa namulo hakiri mwana aluna kapasimanimani waluna zeo nyali natusu alukulu itwalo musali niye na kimutu ngeona mwana anyemela nga mwana amina yo kumulo akabusuni musihali niye nayo nakachenule unyemile kona mbona kuimani amuhezi kwa mulao welelizwe kono akuti mwamulaho mwana amina chale kona kulika mwana kao pili mwini papasi kona mkazi bakuli mukaisa kwena musizana yo na makao kapachwani kona mwaifu manezi kuta ya Bulozi TV kwanda achwalo mukatisalila tamwa family nekilitile kale lwaitumira changwe luitumeza urushangwe mi kibitumero kumina baseli ku ulungolera miluitumeza kumina bona makao shangwe kwa kona ku ulungolera ni always falchana famoya nimina happy abangwe komulubuhera kafera mwakana ku ngoraka ngusakamina kapamane ko lizafa 0773 738114 0773 738114 nombolo yeswana mwakana kuuliza kapa kuluma kangusa mi kulani kangusa fashangwe kabulera kuli okay ulera kuli utikina chinyama ona mama Mungu bomsalaka ne babatanga phone yetuna kwini balekere phone yetuna chola samula kubalekera phone yetuna happy baifanga mwanana na ukaofera kubapalaniona chola haikashwa happy nileke isili kufelire nikipuzo yo jangu ne babatanga phone yetuna omusalabona wechinyama chole bomuna wechinyama balekere phone yetuna mwendiko na touch screen akawozi chole happy aikashwa kiseza mazo wa mwana akena ibapalisa aikashwa happy kuti wechinyama baleke isili phone hawa kitaba ilo sana kwambolisa bakubona ni baikambote ni bakubona kuli baba balere phone ye aiba nakuiba balera mwana na akaisinya chale ikava tumera no nibona bakubona kulya peto undani sale kaisi kapaneli bona bakabulera bumusai mu kulya nina nakulumya kulya pe munekesi kakuli mwana nayo mwana unayo akatazayo nikitabelo sana kuikapota vero aiba baikambotire kupalire nekenga basikabulera chwao abasute kwa baulani babona bomaromabo
lambo lifata ya phone makaba tusabate hakuna kuikaya kipeto ya fera taba nishanga kati imana yakuluka nekuba nilata mencha yena muna kasibiri yena muleki wa phone nalekera musala haye kulikiye phone kono mwana kachekule alule yachwana naivata kuilira meto telefoni kono kachekule sepira amazo ha mwana muna buleleve ya musala haye kule anito kuli phone yebe amazo ha mwana yo haye kashwa kwene akaiponera kupelile mane kupita kuli nako kafira kichwalo kono bainde zibona abasizana nunalabonanga isaba fela phone kulikiyewo ifwe kona kale kadoli kakainyani kona kaiba paisa kaiwisa papasi kaeze chwani yale kawa utwa butuku kuli nani sikalekera mbututu kuli mutosinya phone yeo nafa muna ubulelele musala hao isika baby kalira mwanana wali watabapalisa alili mali mwana kuziziweki phone aishwa itokwa mali alili mali wahanisiwa nichwale sini kuli bati mana aliraena alilera bupiro kacheno butulire hapa amuna kufuma zazinza zinge muleka phone mwoleka liliko bochinyama chole mina mwitu sema amina kakuba mune anyezi mune atomamira wa mwalapa isini kuli mwana yao mumulati bati kimwana amina kono phone yeo ikute kubomai konje haiba mwana yo akimwana abona twakuta haniena abanje abasaba kubulera hande fateni kona zono lubulera nazeza kusarufanga kulikichwana abanje kimwana wakutani yena niteni basana ni mata akubulera ku phone ye isike bapaiswanga kimwana naye kashwa yape mkatamoni lilera kuinimirekere phone yemo gapo mpangane kule kashwa yena musalikene yale kapi abanje unani mali shangwe batiriki kiwitumero shangwe kene wana kuli babu muchaindisi fafsefare ke bakala kurufa kurunyatita shangwe kuli halo akufise haluzibi shangwe mwende alunze rukwala chwana mwende likerezo za mafererezo kwa manani mangoro atire kacheno shangwe bonde tirotanguluka enimi anisikaitugisa omaka kanda lwaitumela kafela kwa mangoro olwa muhezi ya ntweni komoka kikuli bafumane hamwate nikafela kiluna basachi kiluna lufosa mama nyalo chela aluzibi njimuyela ngafela kuli bati niyo tusakatangu aluzibi mwalika kafela kiluna basali lufosa kikahamwa pale ane bakululiza zakapa kikalavela chale basali muchinche ni mikupafela kuli muchinche kakuita baforosa mbarukalera kibatsali bana abanjiki bateni kibababeli babalalo bane kono bungata bataba kibasali amuchinche basali mulatele bashemba mena mwana bahulera mwana bamiutela chalo kikulwa akisaba shemba mina kakuli na ukafela kimina mufosa kuta aina sobozi kuta wana mwemi bulele anomukaya kwa kuta ifinifi kwa mwinzi kafela bako mibule wana chalo kuli wena musali ufosize toyo mikupa muchinche basali mukuti mwamulaho mukuba mekoma hoto abana bamina bo musori kufoseza busuni musihali ya kupaswa lero akisangano bati ubatakozo chole amweze kozo mamala pamo sorusalati kuli ne bakanto akasina mwaka inezi ngeona lingolera maperezo petu batoke bakawhana bakensa phone alulati chwalo luitumeza milakaeza bunde nako kafela mululize zange kona nako yorokendanga pamoya ye bakamitolokera wo secretary nako zalo nakafela nasepa mwendi baba muke baliziba baba mabasikali zibere yakale luitumeza aho luitume shangwe kemwitukisa chwa shanga mwaka shangwe litawazeza manyalo linyalo alisikata akaputa kobati ko linyalo lirukisizwe kiena mungambo piro mulimo kiena arukisizwe linyalo mimane kubulerwa kuli muna okasi ya bashemi bahaye kukumalira musala haye ape ni musali okasi ya bashemi bahaye kukumalira muna haye cheli tabaze chwana ze harulinga kulipea kwa tuko
kwa kolukaya kwa lyo kalabe azo na chwai kita baze tata chwale kapo kuswani fera ona mane babulera boma kakanda fa baba utwa balaterere baba sa utwi bazwele pi kolone kuli chwalo balibere kuli kokolu ya kwa fumani ya kutata kakwi linyalo lina nimilao ya zona bafasi ni kwali halimu kaufera chwale lumira kaeza kunde shangwe Luitumezi Luitumezi au Rushangwe bashemi mi rusaitumira nkumina bene ba lubuha fa mazi umwangala ya bulozi ilifa Topstar Shangwe fa mpwito fa channel ya 120 na mulubuhera hanene mamungu mwakalabo ali mulonga Sinanga Lusaka manini Chongwe niliwaka za Chalanga mocho ni Rufonsa nimina ni walubuhera fa likepe la Facebook ilifa bulozi TV Shangwe Luitumezi kumina wo Maria Njamba amocho ni wo Faustina Sinonge Shangwe Luitumezi nimina bonda temwangala kwa kwatungi Luitumezi Shangwe kwa kona kulolizeza bo chinyama Luitumezi kwa kungora kangusa mani nimina bona makao Luitumezi Shangwe kwa kungora kangusa kamina nimina kafela bangozi mangoro mwaliza laka cheno Luitumeza holo miro mikupa kuli tukisoye kuzura pili Shangwe kimina batelezi mina babarubuha kulungolela mangoro Shangwe mi amungole mangoro kabungata waona hebe mwinzi buka ufini ma studios aruna makona kutsama ngoro amina Shangwe kwano kwandu ya moya ya Bulozi TV ilimwa swaka sambuyo ana kwaka gravel kipukubuza fera kuli Bulozi TV nzikai kipeto bakami kakanyeza mwakona kutsama ngoro amina Shangwe mwangora fali ngoro amina kuli the producer kuta afamoya Bulozi TV kipeto Shangwe lingolo amina likafita kapa yo mwinzi kwa hole mwakona kungala lingolo amina Shangwe fa nombolo na ye ya 0773738114 kwa mwinzi kafera mwitu isa nombolo yo kulungolela mangolo habya mwinzi wa kaufi mwakona kungala lingolo amina fa pampili ni kulitisa kwandu ya moya likati fitile Shangwe Luitumezi rufitile kwa maferezo atukiso ya kuta ya famoya mi Shangwe witumula butuna buyefera kumina bangoze mangoro mwaliza laka cheno mane nimina bakone kulizeza nimina kafera bene barubuha musiriba yo kwitukiso ya kuta famoya imitelanga la butano kana ko ya 14:45 hours kutawasaka chao la Friday mi kutelanga la sunda kanako yani ya 13 hours fapila bashemi boma kakanda ni bondate lutangu hamo chwalo ni boma engineer Shangwe afapsefani ni bomchaindisi wa kutemba kamiji Luitumezi Shangwe msiale hape msiale sinde kuna mfitisi ni muonga onge watu kisona ya kuta famoya haruko panene hape vikietaha fatu kisoeswana ya kuta ya famoya Shangwe mi lumira kaiza kozo mwamsiali wakachenu Shangwe Luitumezi kuta yeme mwakona kuina silence in court.